Okathuiwui tekhamatei saikora thangkha shimānhaora. Varivarana ithumli kachichāwui sākahai sāmanmira da sāmikahaiya worship team li ningkashi ringphā chi phongshokda lei. Arui ngayā crusade wui khare ngayā service hili latluida Varivarawui tui matuikhavai atam samkaphangwui vang, yaokahomali, church wui kathānabingli, women wui program kasema committee bingli, kathānabingli, latluishitda iwui ringkaphā ningshi chi phongshokda lei. Kakhaneli leishiya Reverend Doctor Athan, Ojā Ashung, Ojā Maya, Miss Chingrimi, kala singing team lila ningshiya, hithāda Varivarawui vang sākharum atam hunna khamanglala samphang ngasak chi theilaga ningshiya, nathumli ot sākharum ringphāya kaji hila hāngngaiya. Arui ngayāwui tuipong pāshok haira, theiser haira. Ina tuipong hi hithāda yang eina stick sālaga mamatuika. Kha iwui ningli Tangkhul katongawui Vareshi mirin hi yanglaga, ningli kazāda khalei khani akhala phongshokrarumlaga, ithum arui ngayāwui tuipong hila teomeikhala phaptākhavai hotnāsa. Shanakha Varivarali seihā sāsa. Varivara, narao i hangphut pam hili nali otram thukida nganingda lei, iwui pangshapla maleimana. Varivara nana kasomida rāzangda khaleiya yaonao chivali nganākhui kashap, wuklungli zangzi khavai vang Varivarawui pangshap khamilu. Naraolila shichinmilu, naraoli shichinkhami hi eina naming temte khavaila sāngasakmilu. Jishuwui ming singda kapona. Amen. Matthew chapter 22 wui verse 39 li Jishu Khristana hāngkahai, "Love your enemy and love your neighbor as yourself." Yang, nawui yangkashili leishilu. Nawui khongnainaoli nali leishi thāda leishilu da hānghaiya. Hāngda khalei tui hi, Varewui leikashi kaho hi nawuimang eina mavaihaimana. Varivarawui leikashi hi boundary mangavāmana jina. Jihudimangli maleimana kajina. Ina tui hi kachungla hānghaira. Varivarawui leikashi hi Jihudimangli maleimako. Sirākhomangli maleimana. Nawui shimkhurmangli maleimana. Na khalattamangli maleimana. Kha Varivarana, Varivarawui leikashi hi Jihudilila, Gentile miyurlila, sirākhonglila, kachailila, Varivarawui leikashi hi vāshungsera. Matthew chapter 5, verse 45 kapā atam tharanli samphanga. Psalms wui 145, verse 15 kala 16 kapā atam tharanli, "The Lord is good to all, not only Israel, but to all. He gives food in due season. He opens land hand and satisfies the desire of every living thing." Hāngda khaleiva Varivara hi, ithumwui Proho Varivara hi, Israelmangli kaphā maningla, kha leida khalei miyur kachivali phāmi, kaphā sāmichinga. Churlila, kanlila, silila, lumlila, Varivarana ithumli kaphā sāmiching. Awui pāng taram shoklaga, ithum mi avuwui ringda khalei mi avuwui ningkachāng kakahao chi sāmida penngasaksera. Hi ina hāngchingda khaleina. Ithum hikathāwui leikashi hili, hikathāwui Varivarāwui lumashan khami hili, theologian na common grace hoi da ina hānga. Theologian nala hānga, Grudem na kakapili chithāda hāngda. Mavareshilila leikashi Varivarā. Vareshibinglila leikashi Varivarā. Common grace wui alungli leiser kajina te. Kaphā kasāyalila leishi. Zakkashi kasāyalila leishi. Phokaphā milila leishi. Kaphā kasā mipā chilila leishi. Khamashung kasāpālila leishi. Makhamashung kasāpālila leishi. Varivarāwui leishi hi hāngmahānlāk haowa jida. Hi theology na hikathā hili common grace. Varivarāna mi katongali lumashan khami hi ithum samphangserda lei. Common grace. Varivarāna katongali leishimida khaleiwui maram hi hānglu jiakha, Shepshi tuili thāda hāngngaili. Common grace is the grace of God by which He gives people innumerable blessings that are not part of salvation. Common grace kaji hi khikhala jiakha mi kachivali awui sokhami chi nganāntap eina mi chi. Miser kaji. Kha huikhamiva maning chi. Huikhamiva samphanghaira kaji maleilāk kaji. Huikhamiwui tui maningmakho ye. Kha nalila leishi, alila leishi, ilila leishi, yaokahomlila leishi. Hi katonga leishi. Varivarāli mashitkasangbingli Varena horhai maleimana. Mayangbing, Hindubing, kameoli khorumda khaleibing, Muslimbing, Varivarāli makhorumsālala, Varivarāna athumli shichinlaga, aja okathuili technology zaza semshoklaga, chuilāk eina leida khalei chi. Kathā, Varivarāna athumli khaikhang eina shinda leisa. Varivarāna athumli temtelāk eina shichinda leida. Kha huikhamiva masamphang chi. Varivarāna athumli shichinserkho, athumli horhai maleilākmakho. Athumlila kazing romi, shirārakhonglila romi, kachailila romi, kachi tharan kachaimangli rolaga, shirārakhongli maromimana kaji leida. Kaphā kasāpā chimang chiwui shimli rotāmilaga, ishi shirārakhongli zakshimeikappai da khangatekpā chili maromimana kaji maleimana sa. Ithumli vāshungserda leida. Varivarāwui sokhami hi chākha vāshung chida. Chieina ina MBC li ot sāda leilaga, ithumli touring zangsakda. Marāk marākliva kashānga, Meiteinaowui shim, chili trek singlaga, yaovālaga, Ojā, masi pābiyu. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯁꯦ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ, ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ chi hānglu. Ina marākhali machuklaga, eish, mamashunghaida. Kashāng jiakha ana shāngmei, kathem jiakha ana themmei, laga ina hi hāngki ji, i khi tui hāngki da. O, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯁꯦ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯁꯣꯔꯔꯥ? Tili ngahānkāki ji i kathāda hāngra khala chang. Chieina ina marākhali office li unglaga kaishida. Ojā Hoki, General Secretary sākazang. Ojā, ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏ꯫ Ina chithāda marāk marākli kaishida. Ina leikashiyabing, iwui Varivarā, nana changkot ngasakhaowa. Ina changkot ngasaka. Ina machuk machuklaga, Varivara hi iwui theology va. Ina Jorhatli pamda leilaga iwui theology ina hāngkahai kha mahānghaira khala mathei. Iwui theology va khikhala jilaga, iwui kashānga Varivarali ina khokharumna. Chiwui vang eina thangkha mathangkha i shānglāk haora jida. The richest God ina khorum jida ali. Chieina i ning mateoranmana. I ali khorumda leila, ili thangkha shāngasakra. Chiwui vang i ringphāna. Okathuili mashānglapai. Kha kazingramli i shānglāk haora. Varivarana somida okathuili samphangngai kajila ringphāhaira. Kha okathuili masamphangla kazingramliva i samphanglākra kaji i chili nganingtit haoko. Na iwui vang, kala na ina Varivara kashānga Varivarali khorumda, na ili Varivarana chiyākha somihailala, chiyākha mathāda nganaomi ringngasaklala, khaksui sangmilala, Romans chapter 1, verse 21 kapā atam tharanliva, "They do not honor me." Athum ili khayā mashithuwa. "They do not know me." Athum ili matheimithuwa. "They do not give thanks to me." Ili ningkashi mamithuwa. Ithumwui mikumowui acham makaphā chu. Ithum acham maphāmako. Ithum Vareshi sālala, chiyākhali somihailala, nali thangkhanida kashak kazā mavāngasakmanase. Nana chāmme, chāmme kajina. Nawui Varivarana thangkachida nali mirinla kasemmi, yangla mi, langmeikharda kashak kazāla mi, ngavai khavai kashan kachonla ngaranmiluishit. Kha ithum hi wuklungva mangacheilākmako. Ithumwui wuklungva mangacheimako. Ningla mangacheimana. Otsakla mangacheimana. Vareshibing eina ithumwui khangatei akhala matheimako. Marakhali ina malung kazānai ina khavaola leilākda. Vareshibingla church makālākmako. Vareshibing church makāmana. Nala makālāk. Khi khangatei leikhala? Vareshi makhaningbingla seihā masālāk. Nala seihāla masālāk. Athumla Bible mapā, nala mapā. Khi khangatei leikhala dala. Athumla church kakāwui kankhana mathei. Ithumla ili church kāla church kakāwui ringkaphāla mathei. Church makālāklala, church makakāwui ningkharakla malei. Iram tuina pamsā sāhai jiwa. Leishiri eina pamthuikahai. Hi ithum hithāda okthuida khalei dala. Hi kasā khamachukha wukhananglāk. Khi khangatei leida. Rā, Biharli zatda khaleiya, mavareshipāwui otsak eina, nawui otsak kali ngatei khalei dala. Ani ngateingasaklu, Vareshina jiakha, kathālala, thangkhanida Varivarana nali horkahai maninko. Thangkhanida nali Varivarana malaikahai maninko. Ina nana morei chak kaphunglala, iniwui morei sānlala makakhui. Kum shirinda church makālala Varivarana nali akhala mangaphin ji. Bible mapālāklala nali khonshi kahaila akhala malei ji. To that extent, Varivarana nali leishi ji. Chi vāshungda Varivarana nali leishikhami hi phaninglaga Varivarali ningshimiva. Mavareshipālali, ilali, nalali, ala kapik, nala kapik. Ithumwui khangatei hi akhala maleimade. Athumla phophā zat, ithumla phophā zat. Chiwui vang eina kathema akhana kahāngde. Vareshi kaho hi, Vareshi kaho hi, they live a loose life. Athum hi, mirin hi achei, acham aram hina da mangavāmana wo. Ngavaingai, ngavai, mangavai, khamahong, tangkhai eina zat zat. Shaingai kashai, mangngai kamang. They live a loose life. Vareshibing hi achei matheimana jihaoda chi. Achei matheimana jihaoda. Kachiyākha vāshungda ithum sāsāilala, Varivarana ithumli lumashanmi chi. Nawui morei, iwui morei yangchānglaga maringran chi, sāthatran haisā chi, phetekran sā chi, khakshumhaira sāki chi, kha chi masāngasakmana. Khiwui vang do? God punishment, Varivarawui bichar hi hui nganong haoda, hui nganong haoda. Khiwui vang? Nali action makhuimakho, ili action makhuimakho. Khiwui vang? Varivarana nali, ili huikhuingaina haowa. Khamanga ngashun ngayā malipzatda khalei mi chili kaptala ngaphit thāhaipai jina. Ramwui khu kakai katek kasāya mipā chi, awui otsak eina yangakha, akhamala thiranhaira. Achonthangla thiranhaira. Kha mathingasakmakho. Akhara chāmchak shipā chi, apreiva maphākakhuipā chi thiranhaidala. Kapikshang kapikta kajipā chi chotranhaidala, kha machotmada. Varivarawui bichar hi hui nganong ngasakda leikho. Mathang mathang puida leikho. Khiwui vang khala jiakha, nali ili huikhamili zangngasakngai. Thihaiakha khi kachili samphangluira, katharan ningteira. Chiwui vangna, Hebrew chapter 12 li kapikahai chi, ina leikashibingli rāka, rāka. Ina iwui yaonao akha achonthang chang, Shaktimanna takta. Shimkhur chili problem akha shok, akha shok, akha shok. Ngalon, ngalonda shok. Ina, amei, nashili Varivara leishilākho. Awui mi sāngasakngaina haida, hikathā khuirāmi tingkho, kha nashi maphaningunglākmakho. Nashi maphaningunglākmakho. Achuva, maphaningunglui chi kathi manglāla khuihaipaikho. Tu chiwui vang ishi khangasharshiko. Mei ojā, yonni. Na chipeewui mi sāhaoki kaji hi, na makaphāwui mi sāhaoki kaji hi, Varivarana nali leishina jida. Na langsohaoki kaji hi, Varivarana nali leishina jidala. Vareshi, ishi sharkhongnaobing, khisāda na chithāda chipeewui mi sākhavai hotnakhala? God loves you. Varena nali leishina. Chiwui vang eina bichar hi mamishon, mamishon, nana ngaishi khangai, ngai ngaishi kaji kathāva, Varivarana extend masāla, manglā khuithuikahai leikap. Ina ishinao hi, naongalāva, khararva hi, parsi kazāte. Mazatthui. Ithum khangachā makashung chi. Ina ipreivali hāngde, ya, ningshinai. Hiwui cross wui vang i ningshinai. Khiwuivang khala jiakha, Varivara ili leishida lei. Ini shimkhurli Varivara leishilākli chang. Khiwuivang khala jiakha, hili yanglaga Varivarali phaningungkhavai apong akha semmihaira chang. Ipreiva ini ning mateose. Varivarawui kaphā khalei sāra. Thangkha zattheila, chila phāhaira. Mazattheithula, ali yanglaga ini seihā sākhavai ngasāsa. God loves me more than any other man. Mi khangateili ili leishimihaowa. Khiwuivang khala cross chi ili samphangngasaka. Hāngkida saklāk kho. Hikathā tui hi hāngshokkida chotlāk kho. Maramva ina cross chi ina phungda. Leikashibing, Ezekiel chapter 33, verse 11 kapā atam tharanli, shanaola, mayarnaola, huikhami samphanglaga, ringphālāk eina kazat chi Prohowui ringkaphāna jida. Huikhami samphanglaga, mathān mareolāk eina Varivarawui mangāli kazat chi Varivarawui ringkaphāna jida. Aja mi kachungkhana chi masāra. Mi kachungkhana chi masāra kho. Egyptian naobing Red Sea li Israelnaobingli ngahomrālaga, tarali phungphupda tāzanglaga, shipaibing ngaphumthatda khalei chi Varivarana, "The work of my hands are sunk in the sea, and you would sink before me." Iwui mibingva, ina semkahaiya, apāng eina sākahaiya, iwui mibing Red Sea wui ngayili, chaorali ngaphumthatda khalei, nana iwui mangāli laa sāda chang. Varivara ningchot jida. Varivara ningchota. Leikashibing, Tangkhul Vareshi hi saigangsai yanglaga, common grace, Varivarawui lumashan khamili thāda okthuimana. Huikhamiva thao masāmimana. Huikhami kali vāhaokhala kajila mayangmana. Iwui huikhami kathāda leikhala kajila check la masāya. Huikhamiwui vang thangkhanidala wukkhananglaga, seihā kasāla mangavāsāmara. Ishi Tangkhulwui mirin hi Vareshi kasā pairalāk haowa. Saving grace. Kaikhava, Varivarali makhuisangla kānthui mamān, kānthui mamān kazang haowa. Varivarawui ningyāng khong akhala malei. Chiwui vang eina, leikashibing, Varivarali wuklung khami kaji hi na iwui otna. Na iwui otna. Ezekiel chapter 36, verse 26, 27 kapā atam tharanli, "A new heart I'll give you, a new spirit I'll put within you, and I will take out of your flesh the heart of stones, and I'll give my spirit within you, and cause you to walk in my statutes and be careful to observe my ordinances." Ina nali wuklung kathar nali sangmira. Nali khamarar, nawui wuklung khamakanga nawui wuklung chi ina khuithuihaora. Kala iwui wuklung hi nali sangmira. Chieina china iwui kaso kahai saikora chi nana mayonkhavai. Hi phaninglaga leishinai. Leishiyabing, Varivarāwui wuklung chi na i masamphangrang. Mi kachungkha masamphangrang. Mi kaikha samphang. Kahāng thāda samkaphangbingva ngasharlāk eina awui ordinances sharphorbing chi mayonlaga zat. Mi kachungkhava makhuithuda sharphorla khikhala mathei. Sharphor manglārinwui ot sā, angshun ina kahāng thāda. Bible jiakha mapā, seihā jiakha masā, laa jiakha masāngai, yarui kazip chili kha mazangngai, church wui ot sālu jiakha masāngai, rālu jilala marā. Sharphor mamayonlui chi. John 3 wui verse 5 li, "Unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God." Mi chi tara eina manglā eina mapharāluishitakha, Prohowui kazingram chili, wungram chili mazangmara chi. Jishu Khristali shitkasangabing chi Varivarāwui eina kharāna. 1 John chapter 5, verse 1. 1 John chapter 3, verse 9 li, Varivarāli khuisangkahai mi chiya morei sālui sālui machimana chi. Chiwuivang eina leikashiyabing, James na, O Vareshinaobing, shitsanghaira, shitsanghaira da nana hānglaga, huikhami samphanghaira, samphanghaira da hānglaga, otsak mazanglāk akha kathi kho. Mei, nali nawui ot kasāwui vang eina kankhami maning kho. Nali nawui church li otram khangathawui vang eina nali ngatangkakhuiva maning kho. Kha ngatangkhuihaira jihaira kha, ili ngatangkhuimihaira, ili huimihaira jihaira kha, nawui huimihaira kaji hi otsak eina shokra kho. Ot eina ngasoshokra kho. Vareshi aja church wui activity yaokahoma kasāda yangkahai chitharanva, ish, mi kachungkha huikhami masamphangrangaida, da ningmaong haowa. Ringda khalei katongli athangwui Varivarāwui thāda lumashan khami chimang chieina okthui haowa da, ithumwui part, ina sākharanva chiva masālākthuhaida. Thālala ili lumashanmida aja rāshungda ringngasakda lei, chiva ningshi. Paulna Philippian li kahāng, "To work out your salvation with fear and trembling." Leikashibing, ina tui hi nawui huikhamiwui vang kathāda hāngsi do, khangashir eina kathirlaga ot kasā kaji hi hāngda lei kho. Chili kahāng do, khangachee eina kathirlaga huikhamiwui vang ot sālu da hāngda lei kho. Huikhami hāngda khalei pa morei chi, morei chi. Na ngacheelāk eina khuilu. Nawui morei chiwui vang na ngacheelu. Morei kaji hi khi da? Mi kachungkhana hāngda Greek tuili hamartia hi, hi da tarākha hāngda lei. Morei kaji hi kayākha chapchikhala jiakha moreina, sin destroys our relationship. Moreina ithumwui khamashit khamano, ithumwui ngashan khangarum katonga hi sākhayang jida. Moreina ithumli wukkhanang ngasak jida. Moreina ili ningchot ngasak jida. Morei kaho hina iwui thangthangwui daily activities disrupt sā jida. Seikhut mi jida. Morei hi kayākha chakshikhala jiakha iwui mirinli apong kachungkhali seikhut mi jida. Moreiwui makaphā, moreiwui makaphā. Chiwui vang eina ni, ina kasā kaphaninglaga, morei hi hiyākha chakshihao morei hina ithumli ngathashihaoda, ithumli Varivarana yangla lumshanlāk haowa. Chiwui vang eina Bible li Jishu Khrista chihokharā hi reisangkhavai, ngalei chi ungsemkhavai, sinā lupā chungkhavai machilākmada. Kha God sent His Son to redeem from the bondage of sin. Morei chiwui eina, moreina khalap kahai chiwui vang eina, chiwui eina Varivarana nali ngatangkhuikhavai, ningkhānmikhavai jihaoda. Varivarawui purpose hi, moreina ithumli chiyākha ringshing sākhaoda, morei kahopa hi ina khuithuihaora, inaomayarali chihorālaga, khisāda i ngasei pamkida, khisāda i ningchot pam, ngashun ngayā cross phung pam, khisāda ini mangahānngarokkida, khisāda ini maleishingarokkida. Ya. Galatians chapter 5 wui verse 1 li kapā tharan, ithum ningkhānhaira, Khristana ithumli chihomihaira. Meaning, moreiwui eina Khristana ningkhān ngasakhaira ko, ishi ngarā. Ningkhān, ningkhān kaji eina nathum kathāda khuikhala? Ningkhān kaji freedom. Freedom kaji eina, oh, ara khushi khushi sāhaora, Vareshi da ara, chamla mangra, achilila mapai, oh, chila sāpai kaji kahāng maningmana. Ain sākhailu kaji maningmana. Nali ningkhān kaji hiva moreiwui eina nali kānkakhui. Morei hi chotna phalunga. Morei hiva Varivarali oppose kasāna. Khangashungda, Varivarali sālu jiakha nana ngkai. Varivarana hi iwui ningkhami, nana ngkai. Oppose. Meitei tuina mayoknaba. Khangashungla, Varivarali ngashungda na i kali vāhaoda. Okathui kasema, nali kasema chili nana ngashung pamda, na kali vāhaoki jikhala da. Kahāng makhanganā kaji hi mirin ringphāmaraola. Bible li hāngda ya, moreiwui sāman kathina chi, ina machuk machuklaga ashimei mashunga. Kathi phalungdala se, kahāng makhanganābingna khi ringphārakhala se. Logically la thāda machukla, avāvawui kahāng makhanganā mi china ringphāya kaji iva pāksāda mathemara ko. Khararnaowui kahāng makhanganā mi china ringphālāk eina okthuida lei kaji hi iya mashitsang ko. Varivarawui kahāng makhanganāna ringphāra kaji hi iya mashitsangra ko. Kathilāka. The Mathilāk. Masāngai ngai masāra. Mavāraluimara. Tāda mazatram. Khiwuivang khala. Khiwuivang khala jiakha, a kahāng manganā. Varivarawui kahāng makhanganā ithum hi chikathāna. Leishiyabing, aja mi kachungkha moreiwui eina ningkhān makachi hi, hi ithum ningkhān khavai sāsa. Khrista rāmihaira. Jishu Khrista Matthew chapter 1 verse 5 chi pākha chang. Huikhui khavai kharāna nali. Khikhawui vang kharā maning chi. Laga nana mahuikhui ngasaklāk kaji. Iya chotfuke, iva chotfuke. Chotnakha yamshoklu, ngaseina ye. Moreili yuikakhui kaji hi chotna phalunga. Ithumla choda, pastor lala. Moreili yuikhuiki kaji hi kapai maning. Shok khaleo, morei mang. Amikwui khamathā. Phasāwui khangayang. Chipeewui kasui, hāngkhavai makhalei apam hili, nana moreili yuikhui kahai tharan, ringkaphā hāngkhavai makhalei. Moreili yuiyangla, ina nganuilaga ili chāmmang khavai da ili arui khi do Coca-Cola chi mix sālaga haimida. Chiwui yuikakhui ringkaphā. Ngasotnaobingli na, nathumli mangasorluimara. Khi kannada. Mamangmana, i ringphai. Athumli pa, ngapākhai chiva i ning machuk. Mei kachi hili napsangmi, napsanglaga, meikhetla khetmi ningkakā chi chang. Ina, phu, ina yuihao. Kasuicha kachi mathang mathang yuilaga zatkahai atam tharanli, ringphā khangai ngai ringphā. Ninghor khangai ngai hor. Moreili nana khamong shola, moreina kachichu kachichuli zat, thang thang nana chot, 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 chotda kathi sāman chi samphang. Leishiyabing, arui ngayā, huikhamiwui vang eina ithum moreili yuikakhui mi apong sāsa. Moreili yuikakhui hina ithumwui mirin sāsa. Moreili yuikhui khavai ithum ngasharlāk eina okthuisa. Moreili ngachisa. Morei kasāli thao masālam sālu. Nali ana kathi mira. Ngachee rang ranglu. Moreili tātungpaishina, thang kachida Varivarana nali chiwui eina huimihaira ko, pangshapla mihaira ko, Jishu Khrista chorāmihaira ko. Chi aruila na chiwui eina mayamrarla pamsākha, leishiyabing, Varivarali pangshap pokhuilaga ithum khayuiya mi apong sāsa. Ngatangkhuimihaira. Huikhamiwui vang ithum malung ringda ot sāsa. Amen.